Zovem se Mila Veselinović, idem u prvi razred. Danas ćemo iz muzičke kulture učiti himnu Svetom Savi. Himna je svečana pesma koja se peva u svečanim prilikama. Himne se izvode na školskoj slavi ili na nekim važnim događajima. Himna Svetom Savi je pesma posvećena Svetom Savi, koja se peva na Savindan u svim školama u Srbiji. Nastala je krajem 18. vijeka, autor nije poznat. Himna Svetom Savi je prva srpska himna, prvi notni zapis zabeležio je Kornelije Stanković. Hajde da otpevamo himnu. Uskliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj lavi. Tamo venci, tamo slava, gde naš srpski pater Sava. Pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Za domaći zadatak naučite prve 3 strofe. To je bilo sve za danas.